Zero Shoes Breckenridge ja Ridgeway Chelsea saapad. Breckenridge on siis selline pealtpaeltega, siledast nahast, naiste mudel. Pealt siis nööridega, paeltega ja sees on tal selline nahkne vooder. Painduvad ka kenasti täitsa. Ja sees on tal ka eemaldatav sisetald, kes tahab võib sisetalla välja võtta. Ja kes tahab võib kanda koos sisetallaga. Siis see Chelsea stiilis mudel on meeste mudel. Tal on siis külgedel kummid väljaspool ja seespool ja ta on valmistatud nubuknahast. Samamoodi paindub ka kenasti kaasa. Vooder on tal nahkne ja sisetald on samamoodi siis tekstiiliga kaetud pealt ja sellise kärgja struktuuriga alt.